Un niño flotó sobre mí y voló un auto con su rayo láser. ¡Yo soy un cerdo decente! ¡No soy un puerco! Se lava su carita con agua y con jabón. ¿Con agua y con jabón? ¡Sí, se lava la carita! ¡Tiburoncín! ¡Ujaja! Bienvenido, hermano Tiburoncín. ¡Tiburoncín! ¡Ujaja! Suficiente con el Tiburoncín. ¡Tiburoncín! Está llena de bacterias. Tanto. ¿Qué no ves que mami está hablando? ¿Tienes ganas ¡Zip, zip, zip! de tocino? ¡Yup, yup, yup! Es un cerdo. ¡Yup, yup, yup! Puedes ser un cerdo tú también. ¡Sí! Cerebro, ¿qué vamos a hacer esta noche? Lo mismo que hacemos todas las noches, Pinky. Tratar de conquistar al mundo. ¿Estás pensando lo que estoy pensando, Bananín? ¡Que sí, bananón! ¡Es hora de disfrazarse! Toda mi vida he deseado cortinas púrpura. Por ti, baby. Sería Batman.